Eelmisel korral suures mängus Phil Locki tantsupartneriks oli Hollywoodi kodumängude legend Rick Solomon. I'm more loose than the cannon. I had something funky. He had a funky thing. I know how he thinks, yo. Daniel Negreanu maadles internetipokkeri fenomeni Randy Luga. Laua keskele jõudis $166,000. Kid Poker näitas maailmale kolmikut, millega lõi Lou emandaid. Lou's Cannon Courtney oli profide vastu viisakas ja sai hakkama. $3,500. You were supposed to just fold when I bet the flop. That was... Sorry, next time I forgot. Kuid kas sellest talle piisab, et koerad ketis hoida? Vaata täna, algab suur mäng. That's bad for me. Tere õhtust, head televaatajad, see Viasat Sport Baltic kutsub teid kaasa elama pokkeri lahingutele, sest algav järjekordne Pokerstarsi poolt ellu kutsutud The Big Game. Ja tuletame meelde, kes on see seltskond, kellega me möödunud nädalal seda konkreetset koosseisu mängima hakkasime. Daniel Negreanu hetkel $68,200 plussis. Bryn Kenny $2,300 kasumit temal ette näidata. Randy Lou, interneti fenomen, $90,000 miinuses ja on ostnud $50,000 eest mängusetoone juurde. Filmiprodutsent Rick Solomon, $26,300 plussi. Ning tema vastas laua teises otsas istub Courtney G, 24-aastane Kanadas Surreyst pärit neiu, kes soovib saada pokkeri profiks hetkel, on tal Lewis Cannonina ette näidata $2,200. Ja seal jalad harkis, õlgade laiuselt või pisut laiemalt, samanda Lenemeni kõrval, pokkeri pro Phil Lock. Phil, what's your assessment of this table so far? Well, it's a lot of fun, it's a great table. The Muffin Man plays nearly every hand, he straddles. They all like doing sick stuff. I think the person probably playing best right now is Courtney. Wow, really? Because she's most close to the ABC format of just like, you know, solid winning poker. The rest of us are doing gambly weird stuff. Mm. Courtney's name is my middle name. So that's why you like her so much? I like everyone at the table because they're friendly, good players with money in front of them. Right. Yeah. Well, you do well here, so good luck today. Thank you so much. Nüüd saime teada, et Phil Locki keskmine nimi on Courtney, nii üllatav kui see ei ole, aga armastab ta kõiki inimesi siin lauas, sest nad on viisakad, nad on toredad ja nende ees on raha. Samal ajal pidas ta üllatus Courtney G, see tegelikult kõige kvaliteetsemat pokkerit siiamaani mänginud mängijaks, sest ta mängib konservatiivselt sellist soliidset rahulikku, aga võitvat pokkerit. Loodame, et Courtney Jill läheb täpselt nii, nagu Phil Laaktast arvab ja tema edu tee jätkub. Kui ta soovib Lewis Cannoni hooaja parima tiitli endale saada, on tal siiski vaja pikki samme teha, sest esimeses koosseisus, kui mäletate, pani väga kõrge märgi, et Gonzales Cannon teenides $155,000. Courtneyl on sinna maani oi kui kaua minna. Randy Lou on siis Phil Locki S-emand tõste vastu kuninga kümnega kaasa tulemas. Teeb, omakorda üle tõste $3,700. Rick Solomon mastist S4 tuleb kaasa. Courtney G kuninga kümnega suurel pimedal loobub suurte poiste mängu. Selles olukorras ta ei sekku. Phil Lock maksab ennast kaasa. Ja nüüd me siin kolmekesi oleme. I don't care about that. You know, it feels good. Actually, it feels good. Deep down. Pois 8 ja 3 on lauas, kaks neist ärtud. Näeme, et Phil Lock on tõmanud siit endale masti tõmbe kokku. Solomon checkib, Lock checkib, Lou checkib ja oodata jääb turning card. See on S. S-ale on siis pihta saanud nii Lock kui Solomon.
Tšekitakse läbi ka Lou poolt, Riveri kaart on 7, see suurt asja ei muuda, näeme, et Phil Laak on oma tugeva asjaga ja kickeriga jaotuse võitnud, Rick Salomon aga ründab panus 5000 dollarit, Laak maksab selle kiirelt kinni, mehed näitavad teinede selle ässasid ja pank liigub Phil Laakile. You're supposed to bet the flop, maybe raise pre flop, definitely bet the turn, and you know, I was waiting for my check raise in the flop, of course Randy does not comply. Nice, and the turn, I'm like, well, this means Muffin will bet, and if he doesn't, Randy for sure will bet. He didn't. I'm like, okay, now I'm playing bad, and on the river, I'm like, oh, I'm just beat. Probably, maybe not. Let's call. Phil Laak on kuidagi väga jutukas. Pikk filosoofiline arutelu selle üle, kus, kuidas hästi või halvasti mängida konkreetset jaotust, mis tale võidu tõi. Pidas ta enda poolt halvasti mängituks, aga suure mängu reeglid on siis teie ees kokku. Koosseisu jooksul jaotatakse 150 kätte enne floppi panuseid tehes. Arvestatakse pangalimiidiga peale floppi limiite pole. Blindid on 200-400 ning anted 100 dollarit ning mängijad saavad ennast tagasi mängu osta kuni 500 000 dollari väärtuses. Ja siin teie ees Courtney G. Avas sealt Rick Salomon, ei, need olid siiski pimedad, alles nüüd jagatakse kaardid, ja just. Boom. Bryn Kenny on esimene mees, kes kaarte vaadab 5-6, sellega ta uute keelt mängu ei tule. Randy Liu isegi visut üllatuslikult SA5-ga ka mitte. 7-2, G ei mängi, Negreanu väiksel pimedal 8-9, aga ei mängi. Phil Laak suurel pimedal 4 paariga. Tuleb kaasa. Ja nüüd siis Stradley positsioonil Rick Salomon ja tõstab panga suuruselt mastist poisi kuningaga. But you know I'm sick and I have to see the flop. Ja Phil Laak tahab floppi ära vaadata. So 5-3-2, see annab Phil Laakile kahte otsa rea tõmbe, flop checkiti läbi, turnist tuleb lauda pois, see annab nüüd Solomonile top paari. Phil Laak võtab rahulikult, checkib vaid, Solomon punub siit panust, see on 6200 dollarit, Phil Laak usub oma võimalike kombinatsioone, maksab selle panuse Rick Salomonile kinni, Riveri kaart on 6 ja näeme, et see annab Laakile rea kokku, checkitakse River läbi, pank on 23800 dollarit ja Rick Salomonile tulevad siit halvad uudised. Just nii, pane pohkama, ka rikkamad mehed. I just know you like to bet against me so much, you know? Nice, yeah. Thank you. Wow, you had a real hand that time, not your normal 9-deuce junk that you try and hurt me with, you know? At least it feels good to know that you're in there with a real hand, not the sickness. How old are you now, Randy? 25. 25? You're getting older for, like, online guys. Older, yes, that's right. Becoming old school. That's true. Still play fast. Yeah, you're the fastest I ever seen. Boys, I'm unstuck. I'm going to give you the exact uppage amount very shortly, but I know it's a lot. You got gravy, huh? I have talking chips. Life is good. 50. You're ja samal ajal jagatakse kaarte välja, kui Phil Laakil on probleeme oma nuppude kokku lugemisega. Wow, 115 hours. Salomon S2 ei ava Corny G 40-ga, no päris kindlalt samuti mitte. Negreanu piilub oma 3-8 mastist, aga ei tule üllatus mängima 3-7 mastist Phil Laakile ja ta tuleb mängima. Tal on ka positsioon, see on kahtlemata oluline ja teeb suhteliselt väikse tõste 900 dollarit. Bryn Kenny väiksel pimedal 80-ga tuleb kaasa, teeb üle tõste 3100 dollarit. Randy Liu ei mängi. This is so sick. I have a perfect 10. I have the perfect 10, but I'm going to fold. Ja Phil Laak ei leia endas jõudu astuda vastu Bryn Kenny tõstele. Bryn Kenny, 24 aastat vana, New Yorki osaregist Long Beachilt pärit tüüp. Turniiridelt siis tänaseks päevaks juba, kui meie saade eetris on võitnud 2,7 miljonit dollarit.
ja tema on üks siis uue põlvkonna tõesti säravaid pokeri tähti, aga arvestades pokeri nõnda lendu viimastel aastatel üleüldse globaalses plaanis ei ole see ka mingi ime. Poker on toonud kümnete kaupa viimastel aastatel uusi säravaid mängijaid ning Daniel Negreanu läheb avaldama lauasaladusi nüüd Amandale Edemanile. You know what today feels like? What's today feels like? This game is very personal, you know? Phil Locke and Rick Solomon, they've got their Hollywood game, they've got all their inside jokes. Me and Nanako, we've got our own little inside thing. You got Bryn Kenny, I've got a little thing, and she's just sitting there watching, but it's like such a weird dynamic. Do you like this better? This is fun. Negreanu arvab, et laud on suhteliselt isiklik, et Phil Locke ja Rick Solomoni vahel käivad sellised Hollywoodi inside killud. Tema ja Randy Liu vahel on mingi oma jutt, siis on seal veel Bryn Kenny, G lihtsalt vaatab seda asja, et kuidagi fragmenteeritud on see laudkond ka mingite seltskondade kaupa, aga siin on neli kaarti laual, kuningas 3-5-9, me näeme, et Randy Liu on oma kuningaga selle jaotuse võitnud, Bryn Kenny seda tundub veel ei usu ja panustab $6,400, pank on 15-800, kas Liu läheb siit veel üle tõstele, ei, vaid maksab selle panuse kinni ning nüüd näidatakse kohe meile ka Riveri kaarti. See on emand. Liu on endiselt ees. Kenny jätkab veel rünnakud. 13,700 on see laks, mis lauda kõlas. Ja sellest piisas näete, et Randy Liu käest välja bluffida. Hea mäng Bryn Kennylt. Competition, aggression, trapped, fighting back. We are heroes. We are poker. Ja oleme tagasi suures mängus teise hooaja, teine koosseis ja teine sessioon, aga laseme nüüd Phil Lockel rääkida. Ja siin tuletab Phil meile siis meelde seda ATV õnnetust, kus ta tõesti karmilt viga sai, aga vaatame, mida ta nüüd, kuid hiljem sellest siis räägib. I wished it was more like the cartoon thing, where like you sort of hang and you have all this time to decide what to do. But the reality was like, oh my God, it's happening. This is what he jumped over. When I was sitting there bleeding and my arm was all in an S shape, I was surprised about how cheery my disposition was. My fifth broken arm. Maybe you were broken two bones at the same time. One time. It's possible I broke my radius and ulna at the same time. I dislocated my elbow, I shattered my wrist, I got 42 stitches in my eye, the orbital socket that holds my eyeball up broke, I broke some ribs. My whole body works except for my arm, which will fix, and that's it. They put me through the grinder, and just like the $6 million man, I've returned stronger than before. I can take like 20-foot, 30-foot cruising through the air and smashing the earth and still live, proving once again that humans are tenacious. That was a good day. I still had a lot of fun that day. What I learned is you don't take shortcuts on ATVs when you're going 40 miles an hour in the dunes. I knew that already. I just broke the rule. I think Phil has changed since his accident. You know, it's like when you buy an old house and there is a big wall between two rooms. It's like someone took a sledgehammer and knocked that wall out and just let all the light in. I survived it. I was probably supposed to go blind or paralyzed or something. All sorts of stuff in my body went wrong. I like to be in spots where like, no, never again. Oh my God, I can't wait to do that again. No, no, that was so sick. I'll never do that. It's like poker. Why am I shoving here? I know that if the guy has anything, he's going to call. Yeah, I like the explosions in my brain. I just like it. I can't help myself. Loodame, Phil Locke aju siiski liiga plahvatanud ei ole. Praegu on tal ette näidata suurepärane tulemus, $16,200.
Pluss siis nägime siis ka Fili elukaaslast. Ma usun, et teate teda ka erinevatest filmidest ja seriaalidest. Hollywoodi täht Jennifer Tilly, kes ütles, et see oli mitmeski mõttes nii-öelda hea lõpuga õnnetus. Kõige olulisem loomulikult see, et film terveks noh nii jäi, kõik on loomulikult suhteline, sest sai ta ju tõsiselt viga, aga et hullemini ei läinud, aga teine, et midagi muutus Filliga peale seda õnnetust, et ta on nagu natukene valgemaks läinud, nende kodu on valgemaks läinud, ta suhtleb teist moodi. No ehk loksus midagi mehes paika, kuigi vaevalt ta ütles, et endiselt võimatud olukorrad talle meeldivad. Rick Salomon, 8.6 ning maksab ennast siia panka sisse. 40, Corny G. Väiksel pimedal ei tule mängima. Ja Negreanu saab lihtsalt tšekkida ja ära vaadata selle floppi. 10 ja 2 kuud näeme, et Rick Salomon on pihta saanud kuute kolmikule. Negreanu tšekkis, Salomon panustas 1000 ja Negreanu loobus. I almost called you King High. I was like, nah, let him take it. I was like, I'm gonna hit this one for sure. No, äratav Rick Salomon siis suures plaanis meie ees. Randy Liu. 13-13. Tõstab $1400 kuue paariga. Rick Salomon ei mängi. Vaatame, mida näeb. Corny G näeb poissi ja kuningat. Kas tuleb Randy Liu tõstega kaasa? Tundub, et tuleb. Ja Corny G maksab end selle tõstega kaasa. Negreanu ei mängi. Phil Lark, ässa neljaga mastist, mängib ka. Ning kolmekesi vaatame me floppi. No peame nüüd kõik Corny G-le pöialt. 8-7 ja pois näeme, et G saab top paarile pihta. Checkivad Lark ja Lou ning Courtney panustab nüüd. $3500 panus, Lock loobub, mida teeb ja loobub ka Randy Liu. See pank liigub Courtney G-le. Vaikselt parandab oma tulemust. Corny G siis peale 35 mängitud kätt $3400 plussis, aga näeme, et tema protsendid on väga tagasihoidlikud, vabatahtlikult panustanud, laua viimane, floppe näinud, laua viimane, potte võitnud, lauas viimane. Seega siis rohkem aktiivsust, Courtney Kene, sa näed hea välja, aga mängi sama hästi. Õigemini praegu praktiliselt ta mänginud ju ei ole, kuigi lubas meile oma intervjuudes, et ta välimus on petlik, et ta on selline õrn, habras ja kenakene ja veel naine seal laua otsas, aga et tegelikult sisemuses loobib ta välku. No me tahame seda näha. Phil Lark suurelt pimedalt ründab $3100 ja straddli positsioonil Rick Salomon 90 maastist tuleb kaasa. Emond ja 2-7. Näeme, et Phil Lucky kombinatsioon võitis otseselt pihta saamata. Show something if you want anyone to believe you. I watch TV. I watch TV in about 35 in a row. Phil Lucky told the truth 0% of the time. He's right. Damn it, he got me. Damn. I should just said I blow. Ja Daniel Negreanu võtab taas lauas üles teemaks Phil Lucky luiskamise. Phil Lark on filosoofiline ja peab luiskamist pokkeri lauas isegi heaks tooniks. Siirdume tagasi meie säravasse stuudiosse, mis asub Las Vegases keset kõrbe.
ja jätkame suure mängu nautimist. Courtney G siis teie ees $2,200 kasumit ette näidata ja näete ise, kui kaugel on see Gonzo Cannoni 155,200-st. $153,000 lahutab neid kahte mängijat. Hetkel vähemalt vaadates seda, millise dünaamika ja rütmiga Courtney G mängib, tundub see, kui täpselt sama palju valgus aastaid. Aga näete, leiab avangukaardiks, ässa emanda ja tõstab 1600. Negreanu ei mängi, Laak ei mängi, Kenny ei mängi ja emanda paar on siin Randy Lul suurel pimedal. Kas Randy mängib ja kuulutab välja tõste? Tõstab $4,800. Ja Courtney G loobub. Courtney G'le ei meeldi, kui teda üle tõstetakse. Ta annab natukene liiga palju respekti oma kaasmängijatele. Antud juhul see võib isegi selles mõttes olla nii-öelda põhjendatud, kuna tõesti Randy Lewl oli hea positsioon käes, aga vaatame. Randy Lewl protsent 33,33 bettide osas. Noh, ta võib kolm bettida üksta poha millega. Ja Laakil Negreanul G'l on null see protsent. Nad ei ole kolm bettinud veel siia maani. Kenny ja Salomon on seda pisut teinud, aga see statistika ise meile räägib sellest, et Randy Lewl ei saa tõsiselt võtta. No vähemalt igakord mitte. Kuulame nüüd, mida Negreanul rääkida on. Poker with Randy online. This is the first time I had an opportunity to play with him in a live scenario. Early on in the big game, I was raising a lot of pot, just playing very aggressively, and a lot of the table noticed this. I felt like he might be a little more uncomfortable. The loose cannon opens for 1600. Daniel calls right after. I don't make too much of it. I woke up in a small blind with pocket queens, and you know, this is like a gold mine because I've been just repopping so much and I finally get a pretty good hand. I make it 6,000, which is a pretty sizable raise. After she folds, I figure we've got more than enough chips for me to make sense to call with pocket sevens. And I expected Daniel to call a very wide range at this point, just given that he was in position. We're playing pretty deep stacks. I would expect him to have any suited connector, any pocket pair. Then the flop came, jack 3-2, rainbow. I was trying to tell him that I had pocket threes. I'm like, wow, really cool, you know? An interesting situation, okay? Because I have three threes. I didn't really listen too much into it because I figured he's just trying to sell me a story. You don't believe that? I played a lot of hands with Daniel and he thinks I'm an aggressive player, so betting outright on a flop was definitely the best decision. So I bet $8,000 into the pot. I figure he's either got aces, kings, queens, you know, or like ace, king, ace, queen. So I really want him to slow down for the most part and also potentially like set up a bluff because at that point, you know, I have sevens, which beats some hands, but if he's not bluffing, I'm in trouble. So I decided to convince him that I'm gonna call the flop, call the turn, raise on the river. That's plan A. I might change my mind, but plan A is call, call, ship river. And once he called, you gotta start putting him on ranges. I'm gonna put him on like some jacks, a lot of jacks actually, and I'll say like any pocket pair that wasn't a set on the flop. But if you look at the whole range, there's definitely more hands that lost to pocket queens than beat me. The turn card was a seven. All of a sudden, my plan changed. He bet 20,000. I chose to bet 20,000 instead of checking. The reason is when he called on the flop, he's more likely to have a pair. So me checking to him and letting him pocket control wasn't really a great situation, give him a free card. I figure I'm just gonna keep on betting here. I was playing aggressively, so I would expect him to put me on a bluff a lot of times and he would call me down light. If I went ahead and raised here, then he would really believe that I had three threes. I did get lucky enough to hit the set, so I thought if I raise him, he'll fold, but if he's got nothing, he might go ahead and bluff me on the river or try to because it doesn't look like I have a set. So I decided to call and hope that he bluffs the river. River card comes in ace, and he very confidently bets 47,800. So I'm actually a little bit worried. I'm now worried that you just made three aces. I think it kind of worked in my favor because the ace is a very scary card for his range. You know, I think some of the time he has ace jack. I'm also very worried that he has pocket jacks or pocket aces. He bet 50,000 almost, and he's only got 14,000 left, so I'm not folding. I certainly can't fold a set. My only thought process was, does it make sense to raise? He took his time debating. It really smells like aces. And eventually, he just called, and I actually said my hand very quickly. Queens. I thought I won for sure, but then he told me he turned me. Turned a set. And I'm never gonna bluff in that spot, so I think I played it right by just calling the river and not getting the extra 14,000 in value. That's just how it is, and you know, you don't wanna dwell on it too much, just kind of take the information and just move on to the next hand.
No selle mõttega, millega Randy Liu lõpetas, tasub ilmselt nõustuda liiga kauaks küpsema jääda selle otsa, mis kõik juhtuda oleks võinud ja mis valesti läks ei ole mõtet. Keskendume vaid järgmisele käele ja mängime edasi. Täpselt nagu tennises, iga uus punkt on ainukene. Kaotatud punkti peale ei ole mõtet liiga kauaks mõtlema jääda, see rikub kõik ära. Aga hea oli kuulata mõlema tüübi arutluskäiku selle väga huvitavalt arenenud jaotuse kohta. Negreanu on leidnud mustad konksud ja punased konksud tema kõrval Phil Lock, täiesti võrdsed positsioonid. Bryn Kenny tuleb mastis 7-9 ka kaasa. Ja nüüd on floppy kaardid kohe meie ees. I'm a flop junkie. Flop junkies. They have low... No, Phil Lock on floppi narkomaan, tõesti palju on ta mänginud ja kuningas S ning viis nii Philly kui Negreanu jaoks on need kaks ülekaarti hirmsad, aga Phil Lock läheb rünnakule, $3200 ta panus. Bryn Kenny loobub nüüd, tõesti kindlalt nii ka läheb. Mida teeb Kid Poker? Kas jätab oma poisid ja nii teeb? Oh, I had one of those. I had two of them, actually. Yeah. Me too, I had two jacks. Nii, ja mõlemad tüübid ütlevad nüüd teine teisele välja ka, et neil olid poiste paarid. Gentlemanid, seda korda Phil Lock ei petnud, ei luisanud, ei valetanud. Aga eks nad teavad teine teist ka nii hästi ja korduvalt teine teise vastu mänginud. Rick Solomon 6-5 mastist tõstab. Corny G ei mängi, Negreanu ka mitte, Phil Lock ka mitte. Bryn Kenny mastist emanda poisiga tuleb aga kaasa ja tal on palju uhkem kombinatsioon vähemalt enne floppi. Näeme, et lauda nüüd tuleb kahte otsa masti, reatõmme ja mastitõmme veel juurde. Masti reatõmme isegi koguni Solomonile. Reatõmme on olemas ka Bryn Kennyl. Kenny nüüd panustab siis $2200. Kindlasti ei jäta seda võimalust ära proovimata. Rick Solomon, kes tõstab üle Kenny $6200. Ja mida kostab nüüd Bryn Kenny? Maksab selle tõste kinni ja nüüd vaadatakse ära Riveri kaart. See on 3. See annab Solomonile kokku rea. Solomon on selle jaotuse võitnud, panustab nüüd 8300. Kenil šantse ei ole ja ta ka loobub sellest. Läks ostma seda rida, sai seda suhteliselt odavalt teha, aga tulutult. Tagasi lauas, kus dealer järgmisi kaarte juba välja jagab ning sinna lobisema Philly ja Danieli juurde on tulnud ka Amanda. Vaatame, kas tüüpidel on sellest ka pisut kasu. Courtney G90 ei ava 6S-aga. Kas Negreanu tuleb mängu? Nii, igal juhul praegu näitasid mõlemad mehed Amandale oma kaarte, aga... Negreanu ütleb, et ei, ma tahan mängida hästi siis, kui sina vaatad ja otsustab S6 rünnakule mitte minna. Phil Lock siiski avas tõstega $800. Väike selline Randy Liu suurel pimedal leidnud Vix Leki S kuninga teeb ületõste $3200. Ja nagu Daniel ütleb tõesti, Randy Liu, kui mängu tuleb, siis tuleb tõstega ja ületõstega, suurega sellisega. I raised the maximum. Ja omakorda Phil Lock praegu tõstab maksimumi $10,400, aga ma ei näe siit varianti, kuidas Randy Liu. I put a lot in. I put a lot in. 40 or something? Yeah. 32, there we go. Okay. Randy Liu lööb omakorda vastu $32,000. This is what you call playing
this hand very poorly. An example of how to not play this particular hand. Yeah, Phil Locke. Saades aru, et plaan ei tööta, Randy Lõud minema ajada käest ei õnnestunud, läheb nüüd ise, olles panka ära maksnud umbes $13,000. Aga seda korda ei läinud see röövikatse läbi. My brain melts down once I show something. You don't have to show me. I'm just going to look at Daniels this time. You never do You just that. Want to be a hero at heart. I want to be a hero. Yeah, I just wanted to be a hero. It's true. He did want to be a hero. You're trying to show off. It's true. I'm like, that's why... Corny G S3, aga ei mängi. Negreanu mastist 4-5 ja tuleb nüüd kaasa, teeb tõste 1200 S2 Phil Lagil. Tuleb ka ilmselt kaasa. Ja nii teeb. Teeb tõste $3,300. Brent Kenny ei mängi. 9-8 ühendkaardid. Randy Liu seda korda kaasa ei tule. Seda ei tee ka Rick Salomon. Daniel Negreanu maksab Phil Lagi tõste kinni, pank on 7800 ning flopikaardid on kohe teie ees. 9-3-7, keegi pole pihta saanud, aga näeme, et Lagi kõrge. S praegu peab, Negreanu on check-in, Lag panustas $6,500. Auku reaost Negreanul on, kas ta läheb seda nüüd püüdma, suhteliselt kallis. Definitely not folding. Aga tundub jah, et tundub, et läheb veel kaasa. Lubades, et ta kindlasti ei foldi seda kätt ja maksab Lakile selle panuse kinni. Turnikaart on 8. Näeme, et Lagi S peab endiselt. Ikka 18-4. Ootab Negreanu seda kuut. That looks like such a card I would want. See tõesti annab erinevaid reakombinatsioone siia lauda, see võib mängijaid eemale peletada. Nüüd panustab Laak 18400. Kas Negreanu läheb seda ostma või mitte? Ma arvaks, et mitte, ta foldib. Ja nii juhtub. Phil Laak võtab sealt selle kaardi. Lihtsalt tässaga. Aga selles mõttes on Negreanulgi õigus tõesti. Phil Laakil oli praegu parem käsi. I'm supposed to lose if you see my hand. That's usually what happens when she comes and sweats my hands. Hey, I'm kidding. Joking. Thank you, Amanda. You were a good luck charm. I knew it from the beginning. Negreanu ja Amanda Lenemann saavad oma vahel kenasti läbi ja real hand slow, that's for sure. Saavad kenasti lõpida. Vabatahtlikult panka põrutanud siis kõige rohkem raha Randy Lõu 46%, ka Phil Locke on täiesti floppi sõltuvuses 44% tema osakaal ja näete Courtney G vaid 10% panustanud raha peale 50 mängitud kätt, kui kolmandik on sellest koosseisust juba mängitud ning Courtney G on vaid maksnud ära antesid ja pimedaid ning hetkel $600 miinuses. Courtney aitab küll, 150 käest, 50 on mängitud, sa oled lauda sisse elanud. Lõpeta see kõrgete avangu kätte ootamine, varieeri oma mängu, vastasel juhul hästi selles seltskonnas ei lähe. Laak emanda kuningaga tõstab 800, Randy Lõu lööb jälle kolmekordse üle, mastist 70-ga, Rick Salomon ei mängi, 40 mastist väiksel pimedal Corny G'il ta sellega kaasa ei tule. 10 emand suurel pimedal Daniel Negreanule, kas mängib kaasa, peab paremaks mitte seda teha. Huvitav selliste tüüpide vastu. Lauas on 4 S ja 6, me näeme lauas on ka 2 ärtud, see annab Lõule masti ostu, pihta ei ole saanud otseselt, keegi Lõu panustab $4,400 Lucky checki peale. Mida Phil teeb, Una Bomber, kas pommitab? Kas ta pomm on lasersihikuga või paneb mööda? Disiplin ja maksab, teeb omakorda üle tõste, $11,200. With the profit pile, haven't even cut into this, so this could be gamble. This could be gamble time. Ja gamble aeg, mängu aeg siit tõepoolest ka meie ees kohe lahti joonistub. Randy Lõu maksab selle Phil Laki tõste kinni, pank on juba $30,000 pisut alla. Kaks tuleb lauda, see on väga süütu kaart.
Randy tšekib, tšekib ka Laak ja Riverist on lauas kaheksa. Laak on selle jaotuse võitnud oma kõrge kaardiga. Laak panustab 42 000 dollarit ja Randy Lou loobub. Ilusa panga võttis Phil Laak, uskudes oma kõrge kaardi tugevust. You play based on mood, I know that already, come on. A lot of mood. You're in that mood to just bet okay, big. Okay, a little bit of that's true. I'm trying to find spots to put money in, it's true. Yeah, you didn't fly all the way out to Vegas just to knit up. Say what? Was that the profit pile or original pile? I went into the buy-in with the 42 bet, that's for sure. I folded so fast. Smart. See, now he's thinking like a live player. We are famous. Professionals. First timers. We are instinctive. We are more than meets the eye. We are poker. Oleme tagasi stuudios, kõik meie kuus mängijad istuvad laua ümber ning elame kaasa nende järjekordsetele heitlustele suures mängus. Randy Lou piilub oma lehti, S4 avangukäeks praegu talle ei sobi, Solomon ka ei tule mängu, viis kuningas, Corny Jill ei ole mängukaart. Poiss ja 10 Daniel Negreanul lisaks tal ette näidata positsioon teeb tõste 800. Väga hea avangukaart Phil Laakil maksab selle Negreanu tõste S10 mastist kinni ning ka Kenny tahab floppi ära näha 20. Vaatame, kas Texas Dolly käsi toob Bryn Kennyle praegu õnne. Kahe paarile igal juhul pihta sai. Aga top paarile või siis poiste paarile on pihta saanud Negreanu, kes hetkel ka juhib. See on siis flopis keskmine. Kuningas pisut teda teeb ehk närviliseks. Negreanu igal juhul panustas 1600 laak, maksab selle kinni. Tal on auku reatõmme ka, mida kostab Kenny. Teeb ületõste 6200 dollarit ja kas Negreanu loobub, kardab Kenny kuningat. No, hetkel ei ole veel see teada, vaatab väga mõtlikult Bryn Kenny poole. Siiski pidas targemaks loobuda. Loobub ka laak. Yeah, but I was gonna get there. Can I see the turn? Ja näete, et jälle Texas Dolly käsi. 20. Ja jälle toob 20 edu laudkonnas täis proffe, mis suisa kubiseb nendest. Ma ütlen, mehed peaksid hakkama Texas Dollyle protsenti maksma, aga kuuleme nüüd, mida Ken Brini endast räägib. They come to the table and they wish they didn't sit down next to me that day. I don't know, I'm just aggressive, I like to win. I don't really instigate people, I just instigate by raising them. Some people don't get happy when they get raised so much, but a lot of people get out of the way too. I think I was beat. Good chance. It just all depends the person and if they want to start attacking back or not, if the two heads are going to collide or not. No, Bryn Kenny, kes on hetkel siis 10 900 dollariga kasumis, rääkis meile pisut sellest, miks teda pokeris nii-öelda pahaks poisiks peetakse. Ta ütles, et ta lihtsalt meeldib agressiivne olla ja inimesi üles keerata nende vastu tõstes. Kenny tõstabki 6-7-ga avab õigemini kogu siis tulevärgi selles konkreetses jaotuses. Suurel pimedal istub Corny G ja on leidnud nüüd siis lõpuks hea avangu käe S.A. poisiga. Maksab selle Kenny tõste kinni. Flop on 9-8-4. Näeme, et Kennyl on kahte otsa reatõmme. G ei ole millegile pihta saanud. Hetkel siiski tema tugevam kombinatsioon
mõlemad ülekaardid peavad, jätkupanustav $2000. Ma usun, et selle peale Bryn veel lauast ei lähe, teeb ületõste $5500 ja ma usun, et Courtney loobub, nii ka läheb. Courtneyle ei meeldi, kui tema vastu tõstetakse. See võis viga olla see panustus praegu, tšekil poleks midagi häda olnud. Because you looked like you were annoyed that he just raised you right there. Ja Daniel Negreanu hammustas selle Courtney G nõrkusega läbi. Tõesti tundub, et neiule ei meeldi, kui tema vastu tõstetakse. Tagasi lauas Lewis Cannon, Courtney G ja hetkel vajumas juba vaikselt miinustesse ja kõik see, mida ta rääkis siin mängu alguses, kuidas ta julgeb oma mängu varieerida, tundub praegu siiski jäänud olevat mingisuguse vastaste liikse austamise või aupaklikkuse taha vastaste suhtes. Courtney G tundub ootavat liiga palju väga tugevaid avangu käsi ja neid ei pruugi tulla. Olukorras, kus koosseisu jooksul mängitakse vaid 150 kätt, ma tuletan teile meelde, et me oleme juba sügaval teises kolmandikus ja Courtney G peab hakkama rohkem aktiivsust, agressiivsust üles näitama vastasel juhul kahju isegi öelda, aga ei ole tal selles lautkonnas küll midagi teha. Näeme, et Laaki S7 antud vastasseisus Daniel Negreanu vastu peab. Laak tšekib, Negreanu tšekib järgi ja Riveri kaart tuleb lauda pois. See ei muuda asja, Phil Laak on jaotuse võitnud, aga läheb ettevaatlikult, kuna pihta saanud ei ole taju millegile. Tšekib ka Negreanu. Mehed näitavad teinete selle kaarte ja Phil Laak võtab panga. Pair of twos, ace, queens, yeah, seven plays. The seven plays, you see, that's all they read me. At ace five. Oh, I just folded half the pot, didn't I? Oh, I'm learning to merge my lies better, aren't I? I had you for a minute. He counted it for too long. He said pair of twos. If he didn't say pair of twos, there was a chance. But once you recognize the pair of twos. Right, then it ruined it. If you just said, oh, okay, yeah. Ace, queen, ace, queen, jack, seven. Yeah, you just like look at it, you're like, oh. Yep, queen, jack, seven, oh, yeah. Courtney piilub oma lehti 5-3, ei ole kaart. Amazing how much you have. Sellega ta ei ava, Negreanu 50, aga samuti mitte Phil Laki kombinatsioon. Kom moodustub 9 ja kuningast ning cutoffilt limbib ta panka sisse. Bryn Kenny istub nööbil positsioonil ja 9 emandaga teeb tõste $2000. Mastist 9 emand on pakkuda välja Randy Lewl ja ta tuleb kaasa. Phil Laak ei taha vaatama minna, mis edasi juhtub. Lauda tuleb emand, mõlemad tüübid on emandale pihta saanud, lauas on ka S, lauas on kaks särtud, flop tšekitakse läbi, tõenist tuleb lauda veel üks S, seega siis, see on ärtu, nüüd võib juba kellegil tõesti olla mingid masti teemasid, poiss on suhteliselt ohutu kaardikene seal taga, aga mis nüüd edasi saab, Lou panustab 3000, ja maksab talle loomulikult selle emanda paariga kinni Kenny ning see pank läheb jagamisele. Negreanu juhib ligi $50,000 plussis, Laak 33,600 plussis, Bryn Kenny 19,400 plussis, Salomon 3,300 miinuses, Courtney G 4,200 punases ja Randy Lou 95,400 punases. Sellega me tänase saate kohe ka lõpetame. Mendel Edelman patsutab õlale Courtney G-le ja julgustab teda järgmises sessioonis pisut aktiivsem, pisut julgem olema. Seda teeme ka kõik meie kodudes, sest me tahame ju, et Courtney G ennast selles lautkonnas tõestaks. Kuidas ta seda teeb ja kas ta seda teeb, selgub täpselt nädala pärast. Tänan vaatamast, head televaatajad, kohtumiseni suures mängus nädala pärast. I thought you were the bad boy of poker. When are we going to see that? Bad boy? Yeah, that's what everyone told me. Oh.
I don't know. What am I? What do you want me to do? There's not a lot of jewelry. He's very tamed. Are you ready for the gamble? You know, she's not. She's playing really good, solid. I can't wait till maybe like we just got 40 hands left. She's gonna be a cannon, like a real cannon. She's gonna start shipping it. I know it. She's already got. It's gonna be so fun. Yeah, she can't wait. I'm so excited for that part.